Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫӗнӗ кунпала саламласа, ыр сунса та телей пиллесе пуҫлатпӑр эпир черетлӗ ире. Салам, хисеплӗ тусӑмӑрсем, хисеплӗ телекуракансем. Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе паян эпир, Вася Васин. Юлия Адюкова. Мӗнех, сире тутлӑ ыйхӑран вӑранма сӗнетпӗр. Сенкер экран сассине часрах ӳстерӗр, мӗншӗн тесессӗн эпир паян будильник вырӑнне сире валли ӗҫлӗпӗр. Тӗп-тӗрӗс. Тӗп-тӗрӗс тата палӑртса хӑварас килет, паян ирхине ирех Ҫӗнӗ ҫулччен 7 кун юлчӗ. Эрне анчах. Ҫавӑнпа парнесем туянса ӗлкӗреймерӗр пулсассӑн хӑвӑртрах ӗлкӗрӗр. Лавккасене кайса парнесем туянӑр. Енчен те палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫласа ӗлкӗреймерӗр пулсассӑн, хальлӗхе вӑхӑт пур-ха тепӗр эрне. Ҫавӑнпа ирех ҫак шухӑшсемпе вӑранса ҫӗнӗ куна хаваслӑ, хастаррӑн тата тухӑҫлӑ ирттермелле пултӑр. Ҫӗнӗ куна мӗнле пуҫлатӑн, кун та ҫавӑн пекех иртет теҫҫӗ хисеплӗ телекуракансем. Ҫавӑнпа та эсир те паянхи куна чӑнласах та тухӑҫлӑ ирттерме тӑрӑшӑр. Хальлӗхе вара эпир те сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗ саламласа эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Алена Арсентьева васкать сирӗн кӑмӑла уҫма. Хӗвелӗ анчӗ те пытанчӗ, сар уйӑх хӗр пекех вӑтанчӗ. Туссем каҫхи вӑййа тухаҫҫӗ, савӑнса вӑйӑсем выляҫҫӗ. Туссем каҫхи вӑййа тухаҫҫӗ, савӑнса вӑйӑсем выляҫҫӗ. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Кӑвайтран хӗлхемсем вӗҫеҫҫӗ, пӗчӗк хӗвел пекех ҫиҫеҫҫӗ. Тантӑшсем алран ал тытаҫҫӗ, йӑл кулса юрӑсем юрлаҫҫӗ. Тантӑшсем алран ал тытаҫҫӗ, йӑл кулса юрӑсем юрлаҫҫӗ. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫӳп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Кария, кумая, ликария, кумая, кария, кумая, ликария, кумая, кари кумайка, кума тухса кайнӑ пасара, кари кумайка, кума тухса кайнӑ пасара. Кария, кумая, ликария, кумая, кария, кумая, ликария, кумая, кари кумайка, кума илсе килчӗ ҫӑпата, ҫӑпата вата выртатса пит лайӑх-ҫке ташлама. Йӗнерленӗ утсем кӗҫенеҫ, тихисем ирӗкре ӗрееҫ. Ешӗл курӑк ҫинче йӗр юлать, вӑй юрри ӗмӗрех пурӑнать. Ешӗл курӑк ҫинче йӗр юлать, вӑй юрри ӗмӗрех пурӑнать. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Ҫулӗсем чарӑнми иртеҫҫӗ, вӑй юррисем чуна кӗреҫҫӗ, ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ, ӗмӗртен ӗмӗре юлаҫҫӗ, ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ, ӗмӗртен ӗмӗре юлаҫҫӗ. Ах тур, ах тур. Шурӑ хурӑн пеккисем шура кӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑхсем пек юрлаҫҫӗ. Алена Арсентьева пек илемлӗ хусканусем тусассӑн тата ҫапларах ҫепӗҫ юрласассӑн кунӗ чӑнласах та аван иртет пулӗ. Мускава та утса ҫитмен пулать теҫҫӗ. Ҫитме пулать пулӗ. Тӗрӗс. Туссем, кун, паллах, аван пулать. Вот палӑртни, паллах, пурнӑҫа кӗрет. Пирӗн вара вот калаҫнӑ май, калаҫӑва пуҫланӑ май ҫакӑн пек ыйтса пӗлес килет-ха. Парӑмсем пирки пӗлес килет. Вот парӑмсем. Ҫӗнӗ ҫул кӗрес умӗн, паллах, эпир ӗнтӗ парӑмсенчен хӑтӑлма тӑрӑшатпӑр яланах. Яланах, мӗнле яланах? Нумай чухне, ытларах чухне. Ҫавӑнпа та вот ҫак калаҫӑва хускатас терӗмӗр те парӑмсем пирки. Тен, сире кам та пулин парӑм памалла, тен, эсир халӗ те ниепле те парӑма парса татаймастӑр-ха. Ҫак парӑм мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл? Укҫапа ҫыхӑннӑ-и вӑл? Е калӑпӑр пӗр-пӗр ӗҫ туса каялла тавӑрса памалла. Студентсен халӗ сесси пулӗ-ха? Студентсем халӗ шӑп сесси, вӗсен те, ман шутпа, парӑмӗсем пур пулӗ-ха, ҫавӑнпа та енчен те пире халӗ студентсем пӑхаҫҫӗ пулсассӑн, васкаса хӑвӑрӑн парӑмсене татма тӑрӑшӑр. Нумай парӑм халь студентсен те нумай ӗҫ халӗ, вот йӑлтах пӗтӗмпех умра. Ҫак ҫур ҫул-и-ха унта сесси пуҫланиччен студент вӑл ним тумасӑр таҫта кӑвакарчӑнсене тӳпере шутлать. Ҫапла, кӑвакарчӑнсем ҫине нумайрах пӑхсассӑн кайран повестка килме пултарать тесе шӳтлесе хӑварнӑччӗ эпир пӗринче. Ҫавӑнпа та... Парӑмсене нумай ан пӑхӑр, вот ытларах эсир студентсем мӗншӗн тесессӗн арҫынсене ӗнтӗ ытларах ку. Нумай ҫапла парӑм пухсассӑн кайран тӳрех алла вот ҫапла билет та ҫакланма пултарать. Тӑван ҫӗршыва сыхлама кайма тивет. Вӗренсе пӗтермесӗрех кайран вара таврӑнсассӑн ҫулталӑкран тин каялла вӗренме кӗме пулать. Мӗнех, студентсене ӑнӑҫлӑ сессите сунатпӑр апла пулсассӑн мана та, эп те студентка хальлӗхе. Мӗне хисеплӗ телекуракансем хӑвӑр шухӑша эсир яланхи пекех интернет уҫлӑхӗнчи ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнчи юлашки пост айне ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех паян эпир сире тата хастар пулма ыйтасшӑн, мӗншӗн тесессӗн сире парне те кӗтет. Кам та кам часрах, хӑвӑртрах тата тулли те илемлӗ комментари ҫырса ярать пирӗн пата, ӑна эпир ҫапларах парне парӑпӑр. Хут татки. Хут татки, анчах та вӑл ахаль хут татки мар, асамлӑ Ҫӗнӗ ҫул умӗн эпир те сире илемлӗ те чаплӑ парнесем парас терӗмӗр. Савӑнтарас терӗмӗр, анчах та ун пек парнесем тупӑнмарӗҫ, ҫавӑнпа ҫак парне. Андрей Думилинпа Валентина Кузнецова концертне кайса курма паратпӑр сире билет. Вӑл раштав уйӑхӗн 26-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче иртӗ. Итле-ха, ыран мар тепӗр кун ҫак концерт пулать. Юрать. Вот ҫавӑнпа хастаррӑн ҫырӑрӑр. Кам сире мӗн чухлӗ памалла унта? Вот кур-ха, кунта тӳрех икӗ мулкача тытма пулать. Пӗрремӗшӗ чаплӑ парне ҫӗнтерсе илме пулать. Иккӗмӗшӗ вот тӳрех вот кам парӑмлӑ, вӑл хӑйӗн ятне курать-ҫке-ха унта мӗн чухлӗ. Вара вӑл тӳрех парӑмне те тӳлесе татать. Тен, хӑшӗ-пӗри халь пирӗн кӑларӑма пӑхнӑ май шӑпах аса илчӗ пуль, аха, эп парӑм илнӗччӗ, манӑн татмалла тесе. Вот парӑм пирки калаҫнӑ чухне чӑнах та илме питӗ лайӑх. Анчах тавӑрса пама. Тавӑрса пама йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн эсӗ илнӗ чухне хӑвӑнне мар-ҫке, юттине илетӗн. Пама вара хӑвӑнне памалла. Вот ҫавӑнпа ку пӗрре те ҫӑмӑл ӗҫ мар. Но ҫӑлтӑрсем вара мӗн теҫҫӗ-ха, мӗн сунаҫҫӗ пире? Ҫӑлтӑрсем мар. Кун пирки эпир кайран пӗлетпӗр. Халӗ вара кунран кун рубрикӑпа паллашатпӑр. Паянхи кун еплерех пулӑмсемпе пӗлтерӗшлӗ-ши? Часрах Алексей Александров Элтияр паллаштарать кунпа. Паян Раҫҫейре ҫар мухтавӗн кунӗ. Ҫак кун 1790 ҫулта Александр Суворов ертсе пынӑ ҫарсем турккӑсен Измаил карманне парӑнтарнӑ. 1948 ҫулта республикӑри оториноларингологи чирӗсене сиплекен хӗсмете йӗркеленӗ. 1960 ҫулта Шупашкарта медицина училищи, халӗ колледж уҫӑлнӑ. 1966 ҫулта Чӑваш Енре литературӑпа ӳнер тытӑмӗнчи ҫамрӑк комсомолсен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премине йӗркеленӗ. 1990 ҫулта Чӑваш кредитпромбанк ӗҫлеме пуҫланӑ. 2002 ҫулта Чӑваш Енри журналистсен пӗрлӗхӗ Никольский ячӗллӗ преми йӗркеленӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлчра Совет Союзӗн тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ Европӑн тӑватӑ хутчен, тӗнчен ҫичӗ хутчен чемпионӗ ҫуллахи 21-мӗш Олимп вӑййисенче пӑшал тӗл перессипе кӗмӗл призерӗ Александр Кедяров ҫуралнӑ. Ҫапларах пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем иккен ашса уйӑхӗн 24-мӗшӗнче. Вася, хамӑр калаҫӑва малаллах тӑсас килет. Эсӗ вара час-часах кивҫене илетӗн-ха. Час-часах парӑма кӗретӗн. Эп питӗ юратмастӑп кивҫен илме, парӑма кӗме. Ну, паллах ӗнтӗ, пурин те халь парӑмсем пур. Эпир патшалӑх шайӗнче пурте парӑмра. Ну, вот, ну, кол патшалӑх банкӗ, ну, банксен умӗнче пурте ӑнланаҫҫӗ кӑна. Анчах та вот час-часах ӗнтӗ тус-юлташӑн та, тӑван-пӗтен, пӗрремӗш хут курнӑ ҫын кивҫен илме пултарать, ыйтма пултарать. Мӗн ыйтаҫҫӗ-ха вӗсем санран ытларах? Паллах, укҫа, мӗн ыйтаҫҫӗ? Эп хам ӗнтӗ питӗ кивҫене кӗме юратмастӑп. Питӗ сайра хутра ыйтатӑп. Ыйтсассӑн, илсессӗн хӑвӑртрах, хӑвӑртрах татса пама тӑрӑшатӑп. Темшӗн манра ыйтаҫҫӗ вот кивҫен укҫа, Юля. Пуян пулӗ апла эсӗ? Ну, паллах, пуян. Анчах пӗлетне, вот пурте шутлаҫҫӗ манӑн укҫа нумай тесе. Тепӗр чухне хам та ӗнтӗ вот парковкӑпа ҫулталӑк ҫӳреме пултаратӑп. Ҫакӑн пек калама пултараҫ. Апла пулин те вот темшӗн шутлаҫҫӗ ман укҫа нумай пек тесе. Тӗрӗссипе ку вӑл тӗрӗсех-ши пӗлместӗп. Хама ҫитет ӗнтӗ. Анчах та вот ҫак кивҫен пар-ха, кивҫен пар-ха тенисене ӑнланса каяймастӑп. Паллах ӗнтӗ пур пулсассӑн эпӗ ҫынна пулӑшма тӑрӑшатӑп. Анчах та ҫын вӑл эрнерен паратӑп тет те уйӑхлӑха ҫухалать. Туятӑр вӗт-ха вот урамра мӗнле инфляци пырать. Эп енчен те пин тенкӗпе эрне каялла 3 кило сахӑр илме эп халь ӗнтӗ, паллах, пӗлместӗп, ну, хаксене танлаштарма калатӑп. 3 кило панулми илме пултарнӑ пулсассӑн, тепӗр уйӑхран эп унпа кило анчах илме пултарма пултаратӑп вӗт-ха. Вот ҫакна никам та шута илесшӗн мар. Банксем анчах ӑна тахҫанах шута илнӗ те процентсем питӗ пысӑк процентсемпе параҫ. Манӑн вара ҫавӑнпа тавӑрса парсан паха-ха вӑл уйӑхранах. Тепӗр чухне ҫулталӑк та иртет, тепӗр чухне манса та каятпӑр, хам та манса каятӑп. Эй, вара кайран алӑ сулатӑп анчах, юрӗ пултӑрах тесе. Ҫавӑнпа эп кивҫен пама юратмастӑп, сире те сӗнместӗп, туссем. Пӗлетӗн-и, манран вара ытларах мӗн кивҫенереҫҫӗ? Укҫа-тенкӗ Укҫасӑр пуҫне. Укҫа-тенкӗ манран, ну, Тата мӗн кивҫен илме пулать, кала-ха? Манӑн, сӑмахран, тухья пур. Ытти чӑваш хӗрӗсен ҫак хатӗр вӑл сайра хутра пур пулӗ. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗр уяв пулать, мероприяти ялан мана пӗле пӗлместӗн туссем шӑнкӑравлаҫҫӗ яланах, ҫыраҫҫӗ, Юля, санӑн тухью кирлӗ тесе. Ну, мӗне ӗнтӗ паратӑп ӗнтӗ, тухья тата чӑваш кӗпи ытларах ыйтаҫҫӗ. Ан пар. Урӑх пӗрре те нихӑҫан та никама та нимӗн те ан тыттар. Халӗ тум, япала ытлашши вот пӗлнӗ-пӗлмен ҫынсене тыттармалла мар, хӑвах пӗлетӗн. Ну, ытларах ӗнтӗ паллакан ҫынсем, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ курнӑ ҫынсем ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗлмен ҫын ыйтсассӑн ман шутпа эпӗ те памастӑп пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн пулӗ. Анчах та сӑпайлӑха кура эп хӑш чухне ырӑ тӑвас тесе ҫынна Ну, тус юлташӗ паллах ӗнтӗ хӑтармалла. Енчен те вот питӗ кирлӗ пулсассӑн. Ку вӑл пит эп ҫак пулӑм ҫине парӑм пек те пӑхмастӑп. Вот енчен те тус ыйтать пулсассӑн ҫывӑх тус, ҫывӑх юлташ, енчен те вӑл усӑ курмасть пулсассӑн санӑн ырӑ кӑмӑллӑхупа, мӗншӗн ӑна хӑтармалла мар? Паллах, хӑтармалла. Куна ҫак е парӑм тесе те шутламастӑп. Вот енчен те вот ӑнсӑртран тус-юлташа ҫывӑх вӑхӑтра ну, укҫа кирлӗ-и, пулӑшу кирлӗ-и, пулӑш тесессӗн, паллах, пулӑшатӑп. Енчен те май пулсассӑн хаваспах. Вот. Ну, ку вӑл каллех лару-тӑрӑва кура. Тепри вӑл кирлӗ-кирлӗ маршӑнах ыйтса ларма пултарать. Кун пек ҫынсемпе вот. Асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗлетне хӑш чухне хӗрсем пӗр-пӗринчен, сӑмахран, кӗпе е пӗр-пӗр илемлӗх хатӗрне илеҫҫӗ. Илемлӗх хатӗрне. Капӑрлӑх, сӑмахран, хӑлхана ҫакмалли вӑл. Ӑнлантӑм. Ҫапларах, ҫапларах. Вот ку та вӑл парӑм шутне кӗрет пулин те кивҫене каяҫҫӗ вӗт-ха. Кӗпе илмешкӗн, сӑмахран, пӗр-пӗр уява каймалла, санӑн кӗпе ҫук. Пӗр уявшӑн ҫапларах чаплӑ кӗпе илес килмест. Ҫавӑнпа та тус-юлташсем ҫакӑн пек чухне те пулӑшаҫҫӗ. Тус-юлташӗсем ӑҫтан туянаҫҫӗ-ха ҫак кӗпене? Вӑл, вӑл ӑҫтан тупӑнать? Паллах ӗнтӗ лавккаран, тен. А, вӗсем туянаҫҫӗ. Вӗсем туянаҫҫӗ. Тен, сӑмахран, пысӑк уяв валли илсе хунӑ та туй сӑмахран, тен, аппӑшӗн туй кӗпине парса ярать вӑл. Тен, аппӑшӗн туйӗ, такамӑн туйӗ кӗпе илсе курнӑ та, хунӑ та, санӑн сӑмахран, унта кайса килмелле урӑх ҫӗре пӗр ун пекех пысӑк, анлӑ шайра иртекен уява мар, тен, ҫуралнӑ куна. Паллах Виҫесем вара пӗр пек. Ҫапла. Паллах ӗнтӗ ун пек чухне лавккана чупмастӑн, укҫине те ытларах пӗтерместӗн, юлташа ҫеҫ ҫырса яратӑн шӑнкӑрав. Халь тата, Юля, ятарлӑ прокат агентствисем те пур-ҫке-ха. Вот енчен те кӑмӑл пулсан унта та кайса мӗн те пулин тупма пулать. Ну, чӑнах, тепӗр чухне пурпӗрех вӑл унта темиҫе ҫӗр ҫын, пин ҫын та тӑхӑнма пултарнӑ кӗпе. Палланӑ-палламан ҫын, чӑнах та тепӗр чухне эпир пурпӗрех вот тус-юлташа шанатпӑр. Чӑннипех те ку питӗ вырӑнлӑ пек туйӑнать хама та. Туссем, эсир те ҫырӑр, пирӗн кунта акӑ Юля кӑтартрӗ ӗнтӗ. Ҫакӑн пек чаплӑ мӗн ку? Билет. Билет та пур. Вот, эпир ӑна выляттарӑпӑр. Енчен те эсир питӗ интереслӗ, хаваслӑ, кӑмӑллӑ комментари ҫыратӑр пулсассӑн, парӑм пирки кама та пулин аса илтеретӗр пулсассӑн, хушаматне те ҫырма пултаратӑр. Эпир йӑлтах пӗтӗмпех вулатпӑр. Вӑхӑтне те паратпӑр сире, хисеплӗ телекуракансем. Унччен вара гороскоппа паллаштаратпӑр. Вася тахҫанах Тинех, тинех. Гороскоп итлесшӗнччӗ. Тинех итлетпӗр апла, паллашатпӑр. Сурӑхсен паян ҫӑмӑл мар йышӑну тӑвас пулать. Ку сирӗн сывлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту пулма пултарать. Пӗр тухтӑр сире пульницана вырттарасшӑн пулать, тепри вара килте те сывалма май пурри ҫинчен систерет. Вӑкӑрсене паян вӑрӑм ҫул кӗтет, эсир йӑлтах ывӑнса ҫитетӗр. Юрату енчен вара вӗсене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Тинех хӑвӑра килӗшекен ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пултаратӑр. Йӗкӗрешсене паян ӳнер енчен питӗ пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Хӑвӑра эсир паян ҫӗнтерӳҫӗ пек туятӑр. Укҫа-тенкӗ енчен тирпейлӗ пулӑр, ҫухатусем пулма пултараҫҫӗ. Раксене ӗҫтешсем паян пӗр сӑмах та чӗнме памӗҫ. Кашни хӑйне пуҫлӑх пек тытма пӑхать. Юрату карапӗ килти ӗҫсем хушшинче путма пултарӗ. Ҫавӑнпа та савнипе ытларах вӑхӑт иккӗн ҫеҫ ирттерме тӑрӑшӑр. Арӑслансене пӗрре те вӑхӑт ҫитмест. Вӗсене пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт шӑвать пек туйӑнать. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне лӑпкӑ пулӑр, хирӗҫӳсене хутшӑнма кирлӗ мар. Хӗрсене ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн курайман ҫынсем чылай. Вӗсем сирӗн валли йывӑрлӑхсем хатӗрлесех тӑраҫҫӗ. Анчах та паянхи кунччен мӗнле хастар пулнӑ, ҫавӑн пекех пулар. Тарасасен пурнӑҫӗнче паян нумай ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Анчах та лайӑх пурӑнас тесен нумай япала каялла тавӑрса парас пулать. Пуҫлӑхпа тавлашуллӑ самант сиксе тухма пултарать. Хӑвӑр шухӑшӑрсене палӑртма хӑраса ан тӑрӑр. Скорпионсен сывлӑхне ҫирӗплетмелле, сирӗн иммунитет хавшать. Тухтӑрпа канашласа илсен аван пулмалла. Скорпионсем мӗн шутласа хуни паян йӑлтах пурнӑҫланать. Ухӑҫӑсене ӗҫре пуҫлӑх паян питӗ йывӑр япала хушма пултарать. Эсир ҫак ӗҫе пурнӑҫлаятӑр пулсан сире пысӑк преми кӗтет. Ту качакисен паян хӑйсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта мӗн тӑнине ӑнланса илес пулать, хӑвӑр сывлӑхӑр пирки шутлас пулать. Юлташсене вара сире яланах пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав сӑмахӗ калама ан манӑр. Шыв тӑкансен пурнӑҫӗнче паян кӗтмен япаласем чылай пулса иртеҫҫӗ. Ӗҫре йӑлтах ӑнса пымарӗ пулсан канма тӑрӑшӑр, вӗренӳпе ытларах кӑсӑкланӑр, тен, пӗлӗве ӳстермелле пулӗ. Пулӑсене тахҫанах ӗҫ вырӑнӗнче кансӗрленӗ япала паян йӗркене кӗрет. Пуҫлӑх эсир каламасӑрах йӑлтах хӑй ӑнланса илет, укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫу кӗтет. Анчах та пысӑк хаклӑ япаласем ҫине укҫана тӑкаклама тытӑнса тӑрӑр. Юля, гороскоп пирки юрӗ-ха. Юрӗ-ха. Юля, пӗлетне. Юратать пирӗн халӑх парне. Юратать вӑл тӗрлӗ конкурссем. Мӗн чухлӗ комментари. Айта хӑвӑртрах вулатпӑр. Айта-ха, пулсассӑн. Любовь ҫырнӑ пирӗн пата. Пирӗн юратнӑ, савнӑ кураканӑмӑр. Любовь, салам. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Эпӗ ҫынран кивҫен пӗрре те ыйтмастӑп тесе каласассӑн та тӗрӗсех. А, калаймастӑп, паллах, тет. Анчах хушӑран ыйтма тиветех. Манӑн ун пек кивҫен илесси мӗн-тӗр тутлӑ япала пӗҫерме пуҫласан сиксе тухать. Ҫӗпре, тип ҫу е тӑвар пӗтсе кайни хушӑран пулкалать. Ун пек чухне вара тӳрех кӳршӗ е пӗр урамрах пурӑнакан ҫывӑх тӑванӑм патне чупатӑп. Аха, эпир ҫапла инкепе пӗр-пӗринпе кивҫене кӗретпӗр. Каялла тавӑрса парасси те яланах пулмасть. Эй, юрӗ-ҫке, пысӑк япала мар-ха, тесе шутласа илетӗп те. Тен, эпӗ йӑнӑшатӑп. Яланах каялла тавӑрса памалла пулӗ. Ман ҫав кивҫен илнӗ япаласене тенӗ. Вот чӑнах аса килчӗ ҫак хӑйне евӗрлӗ пирӗн чӑваш ялӗсенче яланах ҫакӑн пек кивҫене кӗреҫҫӗ унта. Ҫӑкӑр тӑвар. Ну, ку вӑл питӗ кӑмӑллӑ пулӑм тетӗп. Питӗ кӑмӑллӑ. Сергей мӗн ҫырать-ха? Унӑн шухӑшӗпе те паллаштарас килет. Ырӑ ир. Парӑма кӗмен халиччен. Пулать хӑш чухне укҫа ҫитменни. Ҫынран парӑм илес пулсан вӑхӑтра тавӑрса памалла. Ҫӗнӗ ҫула парӑмсӑр кӗтсе илни аванрах. Сирӗн шухӑшсемпе килӗшетӗп, тет Сергей. Николай ҫырнӑ, парӑма хушӑран хушӑ кӗни йӗркеллӗ япалах. О, хамӑр ҫын. Ҫын ҫак ҫут тӗнчене килсенех парӑмлӑ пулса тӑрать тени ахальтен мар пуль ҫав. Эпир ӗнтӗ пурте тенӗ пекех парӑмлӑ. Укҫа-тенкӗ ҫитерейменрен банксенчен кивҫен иле-иле уншӑн сахал мар процент тӳлесе пурӑнма тивет. Ҫавна май та тен, кулленхи пурнӑҫра парӑма кӗрсе килмест манӑн. Мӑй таран парӑмӑшӗнче. Хам та кивҫен пама тӑрӑшмастӑп. Вӑт ҫапла. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире, чӑвашсем. Уйрӑм салам Элӗк районӗнчи Татмӑш ялӗнче пурӑнакан кукамая Гаврилова Христия Христина Михайловнӑна вӗҫтеретӗп. Кӑҫал вӑл 85 ҫул тултарчӗ. Сывлӑх сана, кукам. Сывлӑх пулсан ытти пулать. Зоя ҫырать. Унӑн ҫырӑвӗпе те хаваспах паллаштаратӑп. Кивҫен илме пӗрре те юратмастӑп. Пама вара хаваспах паратӑп. Хӑш чухне манса кайни те пулкалать. Ҫын кивҫенне тавӑрса парсан савӑнсах каятӑп вара. Хушма тупӑш килнӗнех туйӑнать. Хамӑн укҫа нумай пулнӑ пулсан пурне те валеҫсе тухаттӑм. Мӗншӗн тесен мана йывӑр чухне пӗтӗм юлташсем, тӑвансем пулӑшрӗҫ. Эпӗ вӗсен умӗнче парӑмра. Ҫавӑнпа та малтан та, халӗ тата йывӑрлӑха лекнисене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатӑп. Ывӑҫпа валеҫес, чӗрҫиттипе пуҫтар тенӗ халӑхра. Интереслӗ. Татах та, татах та вуланӑ пулӑттӑмӑр, питӗ нумай вуламалли, тӗрӗссипе каласан. Каярах вара пӗтӗмлетӳ туса парнене, паллах, ҫӗнтерӳҫе тыттарӑпӑр. Халӗ вара тӑхтава каяр-ха. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Ҫумӑр та ҫӗве, хӗвел те тухӗ, иккӗн пӗрле утар малалла. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Телее упрар, чунсене сыхлар, сывлӑх пире патӑр вӑй-хӑват. Атте-аннене ӑш сӑмах калар, ҫут тӗнче кӑтартнишӗн пире. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малаллах. Кашни ир тӑрап, Турра тав тӑва, манпа эс пурришӗн юнашар. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Тепӗр хутчен ырӑ ир сунатпӑр хисеплӗ телекуракансем. Эфирта ирхи кӑларӑм ир пулсан сирӗнпе халӗ те эпир хам Вася Васин. Юлия Адюкова. Мӗнех, Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать, нумай юлмарӗ. Палӑртса хӑварас килет, шӑпах Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнине кура тӗрлӗ инкек те сиксе тухать. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем, паян эпир сире ҫак инкексенчен пӑрӑнса иртме май парас тесе хамӑрӑн тӗпеле республикӑри клиникӑллӑ офтальмологи больницин тухтӑрне, офтальмолога Ирина Вячеславовна Васильевӑна чӗнтӗмӗр. Вӑл пире паян куҫа мӗнлерех упрамалли ҫинчен каласа парӗ. Енчен те сирӗн ыйтусем пур пулсассӑн яланхи пекех мӗнле пирӗнпе ҫыхӑнмаллине пӗлетӗр. ВКонтакте социаллӑ сетьре пирӗн Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне ҫырса пӗлтермелле. Ирина Вячеславовна, салам, ырӑ ир. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуракансем, ырӑ ир пултӑр сире те. Каласа пар-ха тӑрхашӑн паянхи кун сирӗн мӗнлерех пуҫланчӗ? Паянхи ир, паянхи ир хальлӗхе ман питӗ кӑмӑллӑ пуҫланчӗ, мӗншӗн тесессӗн сирӗн патра пӗрремӗш хут мар эпӗ, ялан хавас сирӗнпе курма, сирӗнпе калаҫма. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Пӗлетпӗр-ха, эсир питӗ ир тӑракан, ир вӑранакан хастар хӗрарӑм. Ҫавӑн пек пулмалла пулӗ. Ҫавӑнпа сире пӗрре те йывӑр мар. Ҫук, ну виҫӗ ача чухне ҫавӑн пек пулмалла пуль, урӑхла пулма май ҫук. Эпир те сире хамӑр студире курма ҫав тери хавас. Калаҫӑва пуҫлас килет. Ытларах Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче мӗнлерех инкексем пулса иртеҫҫӗ-ха куҫа, куҫпа ҫыхӑннӑ инкексем? Ҫапла Ҫӗнӗ ҫул уявӗ вӑл ҫывхарса пырать, хӑть темӗнле вӑхӑтра та уяв ӗнтӗ вӑл. Илемлӗ питӗ иртет вӑл ачасемшӗн уйрӑмах. Ачасем кӗтсе тӑраҫҫӗ ҫак уява. Мӗншӗн тесе уяв пулнипе унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ ҫул уявӗ хыҫҫӑн канмалли кунсем нумай, каникул вӑхӑчӗсем нумай, ҫавӑнпа та вӗсем нумай вӑхӑт урамра ирттерме май пулаҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявне, уяв каҫне малтанхи кунсене илсессӗн хитрелетекен майсем нумай халь. Унсем хушшинче салютсем, фейерверксем. Салют, фейерверк. Ҫапла питӗ анлӑ сарӑлнӑ вӑл, нумай ҫӗртре сутаҫҫӗ вӗсене. Кам илес тет илме пултарать пулмалла, вӗсен шутӗнче ачасем те. Мӗн каласа хӑварас килет, шел пулин те, пирӗн клиникӑна васкавлӑ пулӑшу кабинетне ҫултан ҫул ачасем хушшинче те пур ҫак фейерверксем, салютсем сиен кӳрсе чире куҫнӑ, куҫ чирне куҫнӑ ачасем килеҫ. Мӗншӗн пулса иртет-ха ку? Тӗрӗс мар усӑ курнипе, паллах. Ҫавӑнпа та аса илтерсе хӑварасшӑнччӗ, хӑть те мӗнле хатӗрпе усӑ курсассӑн та чи-чи малтан инструкцине вуламалла, паллах. Фейерверксен, салютсен, вӗсен те инструкци пур. Ҫавӑнпа та ачасен хӑйсем пултараҫ пулсассӑн аслӑрах ачасем инструкцине вуласа, аслӑрах ачасем, паллах, инструкцине вуласа, ҫак инструкцине пӑхӑнса усӑ курас пулать. Вулама пӗлмест пулсассӑн, ӑнланмаҫҫӗ пулсассӑн, ачасен, паллах, аслисемпе кӑна усӑ курас килет, усӑ курмалла. Ачасене яланах аслисемпе юнашар усӑ куртарас килет. Инструкцине тӗплӗн вуласа, инструкцине пӑхӑнса усӑ курмалла. Тӗрӗс лартас пулать, тӗрӗс вырӑнта лартас пулать. Фейерверке чӗртнӗ чухне. хӑвӑнтан пӗртак инҫерех тытас пулать май пур таран. Чӗртсе ярсассӑн хӑвӑрттарах айккине пӑрӑнас пулать. Мӗншӗн тесессӗн чӗртнӗ вӑхӑтра сӳпӗнсе кайнӑ вӑхӑтсем те пулма пултараҫ. Чӗртнӗ хыҫҫӑн вӗҫсе тухакан фейерверксем вӗсем ҫӳлелле мар, айккинелле вӗҫсе кайса ҫын куҫ тӗлӗнче сирпӗнсе кайрӗҫ пулсассӑн вот, йывӑр суран кӳме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ан пултӑр тесе тӗрӗс усӑ курмалла. Енчен те ҫак инкек сиксе тухрӗ пулсассӑн кӗтмесӗр тумасӑрах васкавлӑ пулӑшу машинине чӗнсе илсе е хӑвӑрӑн транспорт пур пулсассӑн хӑвӑртах ҫавӑнта ларса пирӗн клиникӑна, республикӑри клиникӑллӑ офтальмологи больницине Ашмарина урамӗ, 85-мӗш ҫурт, васкавлӑ пулӑшу кабинетне килес пулать. Унта тухтӑрсем пирӗн кашни кун, кунӗн-ҫӗрӗн канмалли кунсемсӗр, уяв кунӗсемсӗр йышӑнаҫҫӗ, кирлӗ пулӑшу параҫ, сиплеҫҫӗ. Апла пулсассӑн эсир уявсем вӑхӑтӗнче те ӗҫлетӗр, халӑхпа Паллах, хут ытларах та ӗҫлемелле. Шел пулин те, чӑнах та, нумай клиникӑсем вӑл вӑхӑтра канаҫ, вырӑнти куҫ тухтӑрӗсем те канаҫ. Пирӗн клиника вӑл республикӑпа, пӗтӗм республикипе пӗрле, ҫавӑнпа та Шупашкарта ҫынсем хӑйӑр хӑйсен клиникисене лекме пултараҫ пулӗ. Районсенче час-часах канаҫ, ҫавӑнпа та уяв кунӗсенче ҫын ытларах, паллах, ытларах. Ну, пирӗн тухтӑрсем вырӑнта, ҫавӑнпа та пулӑшу паратпӑр. Тепӗр вӑхӑтра. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн те кашни ҫыннӑн ӗҫ нумай. Сӑмахран, унта парӑмсене те татмалла паянхи темӑпа калаҫ пулсассӑн. Ӗҫре те тӗрлӗ пӑтӑрмах та сиксе тухать. Ҫавна пула ҫын хӑйӗн пурнӑҫри йӗркинчен те кӑшт татӑлать. Мӗншӗн тесен ӗҫлемелле ӗҫ, ӗҫ, ӗҫ. Ҫавна пула хӑш чухне вырӑсла каласан ҫыннӑн нагрузка пулать. И ҫакӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ, паллах, чылай чухне куҫ капиллярӗсем татӑлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек чухне мӗн тумалла-ха? Капли ямалла ятарлӑ шӗвеке тӳрех больницӑна кӗмелле? Тӗрӗс калатӑр, хальхи ӗҫ нумайӑшӗн, халь питӗ нумайӑшӗн компьютерпа ҫыхӑннӑ ҫаплах. Эпир те тухтӑрсем халь компьютер хушшине лартӑмӑр. Ҫавӑнпа та куҫ ӗнтӗ вӑл ҫак компьютер хушшинче ӗҫленипе ывӑнать. Ҫав ывӑннипе, ывӑннине пула ытларах куҫ хӗрелет. Татӑлса кайни, куҫри юн тымарӗсем татӑлса кайни вӑл ытларах ҫыннӑн пуҫ пусӑмӗ, артериальное давление хӑпарнипе пулать. Ӗҫленипе ывӑннӑшӗн куҫ юн тымарӗсем сарлакаланаҫҫӗ, ҫавна пула хӗрлӗ тӗс курӑнать. Мӗн тумалла? Канмалла. Тепӗр ӗнтӗ эпир май пур таран ҫур сехет ӗҫленӗ хыҫҫӑн 5-10 минут май пур пулсассӑн канмалла. Йывӑртарах, паллах, ҫавӑн пек тумашкӑн, мӗншӗн тесессӗн ӗҫ нумай, май пур пулсассӑн канмалла. Енчен те вӑхӑтлӑха кӑна ӗҫ пулсассӑн ҫак хӗрелне ӗҫленӗ вӑхӑтра ҫеҫ пулсассӑн ку ӗнтӗ вӑл хӑруш мар, иртсе каякан япала. Енчен те канатӑр, ӗҫлеместӗр пулсассӑн та пурпӗрех куҫ хӗрлӗ тӑрать пулсассӑн, паллах, кун пек чухне специалист патне каяс пулать, вӑл вара кирлӗ сиплев ҫырса парать. Пандеми вӑхӑтӗнче сирӗн больница мӗнлерех ӗҫлет-ха? Хушма йӗркесем те пур пулӗ-ха? Чӑнах та ҫак чир вӑхӑтӗнче те пӗртак ӗҫлени ылмашрӗ теме пулать. Ылмашрӗ пирӗн мӗн енчен? Эпир хамра ытларах хӳтӗлеме пуҫларӑмӑр. Хамра хӳтӗлесе эпир пирӗн пата килекен ҫынсене, пациентсене хӳтӗлетпӗр. Ҫав енчен кӑна ҫӑлмаҫҫӗ пирӗн. Пирӗн клиникӑн планлӑ операцисене мӗнле тунӑ малтан, ҫавӑн пекех тӑватпӑр эпир, пулӑшу паратпӑр. Ӗҫлеме ытти шайран, малтанхи шайран сахалрах ӗҫлеме пуҫламан, тӗрӗссипе каласассӑн ытларах та. Мӗншӗн тесессӗн каллех ӗнтӗ вӑл ҫыхӑннӑ пулӗ ҫавӑнпа районти больницӑсенче нумайӑн чирленипе тепӗр чухне тухтӑрсем те чирлеҫ, хӑйсем патне приема лекеймеҫ пациентсем, ҫавӑнпа та ытларах пирӗн пата килеҫ, операцисене те мӗнле калас пирӗн паталла туртӑнаҫ, ҫавӑнпа та ҫын самай мӗнле ӗҫленӗ ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр. Каллех каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, вот ҫак васкавлӑ пулӑшу кабинечӗ малтанхи вӑхӑтран танлаштарсассӑн маларах кунне суткинче 30 ҫын патне таран килекен чухне халь юлашки вӑхӑтсенче 78 ҫын патне ҫитет пирӗн. Тата хут ытларах. Виҫ хут патнех нумайланса пычӗ, ҫавӑ пур. Ҫавӑнпа та малтанхи пекех ӗҫлетпӗр, пурне те, кам килнине пурне те пулӑшу паратпӑр. Ӑнлантӑмӑр. Телекуракансем те ыйтӑвӗсене ҫырса пӗлтернӗ. Пӗр телекуракан ҫырать. Куҫ ҫулран ҫул япӑх курма пуҫларӑм. Пасарта сутакансенчен йӳнӗрех хакпа куҫлӑх илсе тӑраканччӗ. Тен, ҫавна пула та куҫ ҫивӗчлӗхӗ чакма пуҫларӗ. Пасарта сутакан куҫлӑхсем сиенлӗ мар-и тет. Вӗсем Китайран пуль-ха нумайӑшӗ. Кӑҫтан илсе килнине калама пултараймастӑп. Куҫлӑх ҫыратпӑр пулсассӑн эпир кашнине уйрӑм хӑй мӗнле лайӑх курать, ҫавӑн пек линза лартса тӗрӗслетпӗр. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннӑн унӑн хӑйӗн диоптри тейӗпӗр. Линзӑсене тӗрӗсех илнӗ пулӗ-ха, анчах та унсӑр пуҫне ҫапла каласа хӑварасшӑнччӗ, куҫ шӑрши хушши пур. Кашнин тӗрлӗрен. Ҫав куҫ шӑрши хушши вӑл куҫлӑхра питӗ кирлӗ япала, питӗ тӗрӗс виҫсе, питӗ тӗрӗс тӑвас пулать ӑна, мӗншӗн тесен ҫак хушши вӑл тӗрӗс мар пулчӗ пулсассӑн, мӗнле тӗрӗс диоптри пулсассӑн та куҫ ывӑнать, начар курать. Сиен кӳрет тесе калама пултараймастӑп, ҫапах та тӗрӗс мар илнӗ куҫлӑх вӑл куҫа ывӑнтарать. Ӑна нумай тӑхӑнаймастӑн, кӗске вӑхӑтранах вӑл пулӑшма пӑрахать. Ӑнлантӑмӑр. Тепӗр ыйту та пур. Манӑн ӗҫ машинӑпа ҫыхӑннӑ. Ҫавна пула яланах ҫул ҫинче пулма тивет. Ҫӗрлехи вӑхӑта хирӗҫ килекен машинӑсем фарсемпе куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ, ослепляет тет. Ҫавӑн пек самантсенче ятарлӑ куҫлӑх тӑхӑнмалла теҫҫӗ. Ҫав куҫлӑхӗ тата сиен кӳмест-и? Чӑнах та ҫакӑн пек пулать пулсассӑн тӑхӑнма юрать. Пур ун пек куҫлӑхсем, вӗсем чӑнах та пулӑшаҫ, куҫа пӑртак кантараҫ, сиен кӳмеҫ. Сиен кӳме кӳмеҫ. Ҫапах та... Ну, яланах тӑхӑнса ҫӳремелле мар пуль ӗнтӗ? Яланах мар. Руль умӗнче? Каҫ, да, каҫхине, каҫхи вӑхӑтра, хӑш чухне вот йӑмӑхтараҫ тенӗ пек ҫав вӑхӑтра куҫлӑх та пулӑшмарӗ пулсассӑн, пурпӗрех йӑмӑхтарать пулсассӑн, ҫавӑн пек чухне ӗнтӗ вӑл тухтӑр патне каяс пулать. Сиен кӳмест, усӑ курма юрать паллах. Тавтапуҫ сире ҫапла тулли хуравшӑн. Тата ыйтса пӗлес килет, ачасен те, сӑмахран, мӗн пӗчӗкрен куҫа упрамалла теҫҫӗ. Мӗнлерех эмелсемпе ҫакна тумалла-ха, мӗнлерех профилактика ирттермелле урӑхла каласассӑн? Чӑнах та пирӗншӗн, пирӗн клиникӑшӑн ачасем вӑл питӗ пысӑк уйрӑм тема. Эпир у енӗпе питӗ тӑрӑшса анлӑн ӗҫлетпӗр тахҫантанпах. Пире пӑшӑрхантарать ачасен куҫ сывлӑхӗ, мӗншӗн тесессӗн республикӑра та Раҫҫей Федераципе те инҫетрине начар куракан чир ӗнтӗ вӑл близорукость е миопи те пӗрне питӗ анлӑ сарӑлнӑ, шел пулин те. Мӗншӗннине ӗнтӗ пурте ӑнланаҫ пуль тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн пӗчӗк ачасен мӗнле калас, ҫуралнӑ-ҫуралман теме те пулать аллисенче е телефон, е планшет, е ноутбук. Халь аталантаракан фильмсем, мультфильмсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсем питӗ нумай. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене питӗ пултаруллӑ тӑвас тесе усӑ кураҫ, паллах, ҫакӑн пек хатӗрсемпе. Анчах та вӑхӑтран вӑхӑта ҫеҫ пулсассӑн сиен кӳмест, паллах, ку 5-10 минут. Анчах та ачасем тепӗр чухне ҫур сехет, сехет, сехет ытларах та. Питӗ майлӑ япала пулма пултарать ашшӗ-амӑшӗн ку мӗншӗн тесессӗн пушӑ вӑхӑт ытларах. Ҫапах та ку чи пӗчӗкренех ача куҫне сиен кӳме пуҫлать. Ҫакӑнтанах пуҫланать ҫак инҫетрине начар курнӑ чир, близорукость пуҫланни. Шкула кайсассӑн вӑйланса пырать. Ҫак чир мӗншӗн тесессӗн пуҫтарӑнать уроксем шкулта, килте. Каллех ӳснисем ачасем вӗсем тата анлӑрах усӑ курма пуҫлаҫҫӗ ҫак телефон, планшетсемпе, вӑйӑсемпе тӗрлӗрен. Ҫак вара вӑл ӳстерсе пырать. 11-мӗш класс валли статистикӑна пӑхсассӑн 80% таран ачасен ун пек вӑйлӑрах е сахалрах близорукость пур. Вот. Ҫакна кура эпир пуҫларӑмӑр ӗҫлемешкӗн шкулсенче. Школьная медицина проект пуҫласа ятӑмӑр. Пирӗн клиника пуҫлӑхӗ Арсютов Дмитрий Геннадьевич вӑл пуҫласа ячӗ-ха ӗнтӗ ҫак вӑл пуҫарӑвӗ. Оборудовани лартрӑмӑр. Шкулта ӗҫленӗ вӗреннӗ вӑхӑтрах ачасем ҫак оборудовани патне килсе куҫӗсене кантарма пуҫлаҫ, кантарма пултараҫ. Ҫакӑ вӑл пӑртак та пулин пулӑшать, анлӑ сарӑлнӑ чирсене чарма пулӑшать. Унсӑр пуҫне ҫак проект вӑл хӑйӗн уссине кӑтартрӗ. Чӑнах та лайӑхлатнине, куҫӗ каннине паллӑ тӑваҫҫӗ ачасем. Ҫавӑнпа та эпир сарса ҫак кабинет, ачасен куҫлӑхне упрас кабинетсем районсенче, республика районӗсенче, больницӑсенче уҫма шутларӑмӑр. Ҫак кабинетсем халь тӑхӑр районта. Ку вӑл Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Етӗрне, Канаш, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай. районӗсенче кабинетсем уҫатпӑр. Унта оборудовани пысӑкрах, ытларах пулать, ҫичӗ тӗрлӗ оборудовани. Вырӑнти куҫ тухтӑрӗсем ӗҫлеҫ ҫак кабинетсенче, вӗсене ертсе пыраҫ ҫак кабинетсене. Унта ӗнтӗ районта пурӑнакан ачасем килсе сиплеме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн районсенче, уйрӑмах ҫак инҫетри районсенче уҫма шутларӑмӑр? Мӗншӗн тесессӗн районсенчен Шупашкара килсе 10 кун тӑршшӗ сиплев илме йывӑртарах. Вырӑнти кабинетсене ҫӳреме ҫӑмӑлрах паллах. Ҫавӑнпа та ку ӗнтӗ районти ачасене, ҫынсене питӗ пысӑк пулӑшу пулать. Хальхи пирӗн сывлӑха упрас министерствин пуҫлӑхӗ Степанов Владимир Геннадьевич пире ҫак проекта ырларӗ, пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та малалла та эпир питӗ анлӑ, питӗ тӑрӑшса ӗҫлес те пӗр ҫак енӗпе. Ӑнланмалла. Тата ыйтса пӗлес килет, пандеми вӑхӑтӗнче аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах урама тухма сӗнмеҫҫӗ. Ҫак ҫынсен, ҫак уйрӑмри ҫынсем валли сирӗн ятарлӑ мӗнле те пулсассӑн хушма мелсем ҫук-и? Сӑмахран, больницӑна килме те вӗт-ха вӗсен хӑшӗ-пӗрин халӑх транспорчӗпе усӑ курмалла. Е унта онлайн ҫыхӑну пур сирӗнпе мӗнлерех? Ҫапла, пирӗн сайта кӗрсе пӑхсассӑн пирӗн, паллах, телефонсем паллӑ тунӑ. Халь ҫак телефонпа ҫыхӑнса калаҫмалли майсене питӗ пысӑк, питӗ сарӑлнӑ вӗсем, ҫавӑнпа та эпир те ку енӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫапах та куҫ чирӗ вӑл, мӗнле калас та, телефонпа каласассӑн, ӑнлантарсассӑн ҫеҫ сиплеме йывӑртарах чир. Ҫапах та пирӗн курмалла куҫпа мӗн пулса иртнине, мӗншӗн тесессӗн ҫын чирлӗ вӑл пире ӑнланмалла, каласа памасассӑн та пултарать. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, май пулсассӑн, паллах, килте сипленмелли калама пултаратпӑр. Хамӑр пата килсе, пирӗн пата килсе кӑтартма чӗнме тӑрӑшатпӑр пурпӗрех. Хӑйсен вырӑнӗнче, хӑйсем вырӑнти куҫ тухтӑрсем патӗнче сипленӗҫ. Тухса ҫӳреме юрамасть пулсассӑн, чӑнах та чир пур пулсассӑн, вырӑнти тухтӑрсем вӗсем патне килне килсе вӗсене пулӑшма пултараҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫма, тата пуҫ ҫакӑн пек илемлӗ сӑмахсемшӗн. Кӑҫал вара эсир Ҫӗнӗ ҫула ӗҫ вырӑнӗнчех кӗтсе илетӗр-и? Ҫапла, кӑҫал пирӗн ӗҫ вырӑнӗнче, каларӑм ӗнтӗ, пирӗн васкавлӑ пулӑшу кабинечӗ ӗҫлет кашни кун, кунӗн-ҫӗрӗн. Пирӗн клиникӑра операцисем тӑвакан тухтӑрсем те, приемра ларакан тухтӑрсем те вӗсем пулаҫ хӑйсен вырӑнӗсенче. Ҫавӑнпа та уявӗсем енӗнчен кӑҫал май пулмарӗ пулсассӑн ытларах ӗҫлетпӗр, темех мар. Канма ӗлкӗретпӗр. Уявсем вӑхӑчӗ ҫитӗ халӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫ вырӑнӗнче ҫапла. Эсир ӗҫе чунтан парӑннӑ ҫын, палӑртса хӑварас килет. Кунне те сирӗн темиҫе операцине те кайма тивет пулӗ. Ҫапла вӗт-ха. Ытларах пӗр кун хушшинче миҫе операци пулать-ха? Пирӗн клиникӑра питӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ операцисем тӑваҫҫӗ. Чи-чи анлӑ сарӑлнӑ операци пулин те вӑл катаракта енӗпе тӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн ватӑ ҫынсем хушшинче чи анлӑ сарӑлнӑ чир ку, ҫавӑнпа та кунне илсессӗн катаракта енӗпе 40-50 операци катаракта енӗпе ҫеҫ, унсӑр пуҫне куҫ ӑшӗнчи проблемӑсем пулаҫҫӗ, диабета пула, пуҫ пусӑмӗ хӑпарнине пула, ун пек операцисем, 20-30 операци, унсӑр пуҫне лазерпа операцисем тӑватпӑр эпир, каллех куҫ тӗпӗнче ун пек операцисем, 20-25 операци пулмалла, унсӑр пуҫне ачасене операцисем тӑватпӑр, ҫак близорукость малалла ан кайтӑр тесе ун пек операцисем тата тепӗр 15-20 пуҫтарӑнать пулмалла. Унсӑр пуҫне ҫуралсассӑнах пулакан проблемӑсем нумай ачасен. Врожденный дакриоцистит те пӗр те куҫҫуль юхса тӑрать ҫуралнӑ ачасен. Иртсе кайма сана тоже пӗчӗк операци туса ҫеҫ ирттеретпӗр. Ун пеккисем пӗр 15 операци пулать пулмалла. Малалла каласа кайсассӑн тата тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫапла кашни кун вот ҫакӑн чухлӗ мӗншӗн тесессӗн темиҫе отделени кашни отделенинче хӑйсен чирӗсем, хӑйсен операцисем каласа хӑвармарӑм глаукома чирӗ. Питӗ хӑруш чир. Вот ҫак глаукома енӗпе те эпир лазерпа та тӑватпӑр, хирурги енӗпе те тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ мӗнле калас та ӗҫлетпӗр тӑрӑшса. Паянхи тема патне таврӑнас килет, Вася. Кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайӗнче эпир парӑмсем ҫинчен калаҫрӑмӑр. Сире илес пулсассӑн эсир час-часах парӑма кӗретӗр-и-ха? Итлерӗм, чӑнах та сире итлесе тӑтӑм, шутласа тӑтӑм, хам пирки юратмас парӑм илмешкӗн. Парӑма кӗмест. Ҫук. Май пур таран пултараймас пулсассӑн. Илмесӗр, япалана илмесӗр, мӗнле те пулин чӑтса ирттерӗп, ҫапах та парӑма илмесӗр. Тӑрӑшап парӑмсӑр пурӑнма. Ну, хальччен парӑмсӑр пурӑннӑ, малалла та парӑма кӗмелле ан пултӑр. Ну, ҫавӑн пек ан пултӑр. Парӑм тесессӗн ӑна тӗрлӗрен ӑнланма пулать ведь. Атте-анне умӗнчен те пӗр ӗмӗр тӑршшӗпе парӑмран мӗнле калас, май пур таран тавӑрма тӑрӑшатпӑр, мӗнле калас, пулӑшса вӗсем ҫинчен. Ытти енӗпе ӗнтӗ хамӑр ҫине шанма хӑнӑхнӑ. Ирина Вячеславовна, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫывхарса килет. Пирӗн телекуракансене сирӗн ҫӗнӗ ҫул умӗн мӗн калас килет-ха тата, паллах ӗнтӗ, ӗҫлекенсене, ӗҫтешсене салам сӑмах калама пултаратӑр. Тавтапуҫ, ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса килет. Кӑҫалхи ҫул ҫӑмӑлах пулмарӗ, ҫавӑнпа та мӗн сунас килет? Сывлӑх сунас килет, паллах. Куҫ сывлӑхӗ ҫеҫ мар, ӑш-чикре веҫ сывлӑхлӑ пултӑр. Сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх, ҫак сывлӑха упрама пӗлмелле пултӑр. Пӗчӗкрен пуҫласа ватӑличченех нумай-нумай ҫул пурне те. Ӗҫтешсене республикӑри клиникӑллӑ офтальмологи больницине ӗҫлекен тухтӑрсене, тӗп тухтӑрне Арсетов Дмитрий Геннадьевич, вӑл ертсе пырать пирӗн клиникӑна, питӗ пултаруллӑ ҫын. Вӗсене те чун-чӗререн ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу. Шутланисем, пирӗн плансем пысӑк, пурнӑҫланса пыччӑр пирӗн шутланисем ҫынсене, республика ҫыннисене малалла та эпир ҫакӑн пек пулӑшу парса тӑрса вӗсен сывлӑхне упрама тӑрӑшар. Тавтапуҫ сире ҫапларах лайӑх калаҫушӑн, усӑллӑ калаҫушӑн. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Пирӗн вара сире мӗн сунас килет-ха ҫак Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче, Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче сирӗн патне килекен ҫынсен йышӗ сахалрах пултӑрччӗ. Тавтапуҫ. Вася, пирӗн вара пӗтӗмлетӳ тумалла пӗтӗмлетӳ тумалла, ҫапла, ҫак пире такам тивӗҫӗ-ша. Вот пӗлетне вот калаҫу вӑхӑтӗнче тата эпӗ ӗлкӗртӗм ӗнтӗ паллах ВКонтакте сайтра та йӑлтах пӗтӗмпех тишкерсе тухма. Ман шутпа ҫӗнтерӳҫӗ ятне Лена Кириллова тивӗҫ. Апла пулсассӑн... Елена, сирӗн ҫырӑвӑра халех вулатпӑр. Ырӑ ир пултӑр Юля тата Вася, ҫынсем яланах пӗр-пӗрин хутне кӗрсе, вӗсен нушине ӑнланса, кивҫен парса пулӑшма пултараҫҫӗ. Паллах, кивҫен илтӗн пулсан тӳлеме васка. Ун пек тумасан ҫынсем сирӗнпе калаҫма та пӑрахӗҫ, мӗншӗн тесен шанӑҫ пӗтме пултарать. Анчах та укҫа-тенкӗ ҫеҫ мар, тӗслӗхрен, шкул ачи килти ӗҫсем туман пулсан ун йӑлт пухӑнса пырать. Ача вара парӑма кӗрет тесен те юрать. Ҫапах та ун пек тӗслӗхсем чылай пирӗн пурнӑҫра. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пӗтӗм парӑма татса пӑрахсан питӗ аван. Чунпала уява кӗтме уйрӑмах лайӑх. Тата сӑвӑ та ҫырнӑ Лена. Парӑм пуҫӑмра тӑрать, эх, чун вӑл, эх, чуна вӑл ҫунтарать. Памалла-ҫке, памалла, парса татса пӑрахмалла. Тен ыйтмас, тен парам мар, тен укҫи кирлӗ мар? Ҫук, каям, кивҫен парам, йӑлт чуна ҫиет паян. Памалла-ҫке, памалла, парса татса пӑрахмалла. Вот. Лена, саламлатпӑр. Эпир сире ҫакӑн пек чаплӑ парнепе тивӗҫтеретпӗр. Килсе илӗр. Кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ сирӗнпе ҫыхӑнатӑп, Лена. Саламлатӑп. Ҫапларах парнене тивӗҫнӗ ятпа малашне те ӑнӑҫусем сунатӑп. Ытти телекуракансене те маттур тесе палӑртса хӑварас килет. Эсир паян ытти чухнехинчен те хастартарах пултӑр. Питӗ хастар. Питӗ хастар, маттурсем. Тавтапуҫ сире ҫапла хастар пулнишӗн. Яланах пӗрле пуласчӗ, яланах пирӗн кӑларӑма пӑхӑр, туслӑ пулӑр. Ытти парнесене те тивӗҫме пултаратӑр пек пулсассӑн. Мӗнех, паянхи кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫитрӗ. Самант ҫитрӗ-ха, Николай Еллин ҫилленмест-ши тетӗп пирӗн ку кӑларӑмӑн яланхи поэчӗ. Унӑн сӑввипе те паллаштарса хӑварар, апла пулсассӑн. Николай сӑвви. Парӑм пулать тӗрлӗрен, укҫа-тенкӗ ҫитменрен, ҫулталӑк вӗҫлениччен укҫа илсессӗн кивҫен, парса татас тен часрах ӗҫ укҫи илнӗ кунах. Вӗренме ҫӳремесен, мӑшӑрсене сиктерсен, шухӑшпа куллен ҫӳрен. Парӑмҫӑ шутне кӗрен, епле парса татас тен зачетпа экзаменччен. Ҫавӑнпа та парӑмсене тататпӑрах тӳлесе, вӗренӳри парӑмсене вӗренетпӗр ӗлкӗрсе, зачетпа экзаменсене лартатпӑр вӗренсе. Парӑмсӑр кӗтсе илесчӗ 21-мӗш ҫула. Ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнасчӗ, талпӑнасчӗ малалла. Ҫулран ҫул тӑвасчӗ ӳсӗм, вӗрентме чӑтӑмлӑх, тӳсӗм. Ҫӗнӗ ҫул хаваслӑх кӳтӗр, Тӳпере ҫут ҫӑлтӑр ҫиҫтӗр, укҫа-тенкӗ парӑмне татар пурте тӳлесе, килекен вӑкӑр ҫулне илетпӗр пурте, кӗтсе, сӑв авторӗ Николай Еллин. Вот ҫапларах сӑвӑпа вӗҫлетпӗр паянхи кӑларӑма. Маттур, Коля, сан сӑмахусене шута илсе кашни телекураканах 2020 ҫула парӑмсӑр кӗтсе илме сӗнетпӗр ӗнтӗ паллах. Ҫулталӑк вӗҫчен нумай юлмарӗ, енчен те сирӗн парӑмсене татмалла пулсассӑн паянах ҫак ӗҫе пуҫӑнӑр. Мӗнех, халӗ вара эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Паянхи кӑларӑма эпир ертсе пытӑмӑр. Вася Васин. Юлия Адюкова. Чипер юлар эфирта тепре тӗл пуличчен. Кайрӑмӑр! Мӑшӑрӑмӑн кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑмӑн пӑрчӑкан, киле урӑ таврӑнсассӑн шалу илнӗ вӑл паян. Мӑшӑрӑмӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр, чӑнкӑ терминатортан, сулахая чупмасассӑн, эх, пурнӑҫ епле аван. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑр манӑн ҫунатӑм, мӑшӑр ман хулиган. Арӑму хитре пулнишӗн хӑҫан кӗвӗҫме пӑрахан. Эс илнӗ венчет чӗррине тӑхӑннӑранпа хывман. Тур ҫырнӑ чунӑм савнине эп нихҫан улталаман. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑрӑман кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑман пӑрчӑкан. Тӗнчере арҫын нумай пуль, лайӑхраххи ҫук санран. Мӑшӑрӑман ӑраскалӑм, мӑшӑрӑман чун ҫурри. Эс ҫумра ялан пулсассӑн, манран ҫук телейли. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Тавтапуҫ!